Алчидӕр тынг хорз зоны, наци бӕрӕг кӕныны миниуӕг, йӕ фыццаг миниуӕг ӕвзаг кӕй у, уый. Нацийӕн ӕнӕ ӕвзагӕй уӕвӕн нӕй. Нӕй ӕвзаг, нӕй наци дӕр. Еумӕн фыста Расул Гамзатов дӕр. Кӕд райсом амӕлдзӕнис ме взаг, уӕд цӕттӕ дӕн абон дӕр мӕлӕтмӕ. Алы адӕмыхатт дӕр архайы йӕ национ ӕвзаг рӕзын ӕмӕ хъӕздыг кӕныныл, йӕ сыгъдӕгдзинадыл. Еумӕн фыста дзӕнӕттаг Дзуццаты Хадзы-Мурат дӕр не взаджы тыххӕй. Ме взаг, мӕ мады хсыр, мӕ сабион авдӕн. Ӕз кӕд искуы дӕу зулдзыхӕй схай кӕнон фаутӕн, Ӕз кӕд искуы дӕуӕй базар кӕнын байдайон, баивон дӕ, ауӕй дӕ кӕнон мӕ пайдайӕн, уӕд мӕн симгад скӕнӕд ӕнаккаг цъӕх сырдтӕ. Мӕ номыл дӕ дзырдтӕ уӕд ӕлгъгӕнгӕ ысдзурӕд. Ме взаг, зӕгъ-ма мын, ӕз нӕ дӕу нӕ дӕн зӕрдӕвидар. Ӕнӕ дӕу мын нӕй ӕнӕ сӕфӕн, ӕнӕ дӕу цы дӕн, кӕмӕндӕр къӕхтӕсӕрфӕн. Ӕмӕ уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр алкӕцы нацийӕн дӕр цӕмӕн у ахсджиаг йе взаг ӕмӕ цӕмӕн хъуамӕ ахуыр кӕна йе взаг, йӕхи мадӕлон ӕвзаг. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ махмӕ ӕрхӕццӕ ис ахӕм хъуыды, уартӕ нӕ раздӕр ахуыртӕй, стыр ахуыртӕй, дунейы стыр ахуыртӕ, ӕрмӕст ирон ахуыртӕй нӕ, фӕлӕ дунейы стыр ахуыртӕй, зӕгъгӕ, ӕвзаг у хъуыды саразыны хотых ӕмӕ хъуыды зӕгъыны хотых. Ӕвзаг у ӕхсӕнад, цӕмӕй архайы уыцы фӕрӕз, зӕгъгӕ. Херын дарддӕр мӕн фӕнды ноджыдӕр зӕгъын мӕхи хъуыды. Ӕвзаг у хицӕн конкретон адӕймаджы удыхъӕд схъомыл кӕныны фӕрӕз. Цы хуызӕн фӕнды ӕвзаг базоной ӕндӕр адӕмты ӕвзӕгтӕ, нӕ? Ӕмӕ дӕхи взаг хорз куы нӕ зонай, уӕд дӕ дӕсгъӕдты ирон дӕхи куы ныффыссой паспортты дӕр ӕмӕ дӕ документты арырон дӕр, уӕддӕр ды нӕ уыдзынӕ ирон. Уымӕн ӕмӕ ды дӕ мадӕлон ӕвзагыл схъомыл дӕ, уӕд ды ӕнӕмӕнгӕй дӕр, ӕцӕгӕй дӕр уыдзынӕ дӕ адӕмы хъӕбул. Дӕ адӕмы монондзинадыл тыхсӕг ӕмӕ хӕрзвӕткон фӕрӕзтӕ ӕмӕ архӕйдтытӕ аразӕг. Иугӕр адӕймаг йӕ мадӕлон ӕвзагыл куы схъомыл уа ӕмӕ куы банкъара ӕппӕт уыцы ахсджиагдзинадмӕ, вазыгджындзинадмӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу адӕймаг, дыууӕ адӕймаг, ӕртӕ адӕймаг, цыппар адӕймаг, бирӕ-бирӕ ӕмӕ уыдоны свӕййынц стӕй нацийы менталитет схъомылгӕнӕг фӕрӕз, куыд ӕвзаг сын у нацийы менталитет схъомылгӕнӕг. Йе алкӕцы наци дӕр иннӕтӕй хицӕн кӕны цӕмӕйдӕр. Мӕскуы бафӕрсын ме студентты, уӕд сӕры цонгӕй уыдон зӕгъынц софтӕ. Мӕнӕ уыдон уыцы взагыл дзурынц, мӕ мах та ацы взагыл дзурӕм. Мӕ уымӕй хицӕн кӕнӕм кӕрӕдзийӕ. Ӕрмӕст уымӕй нӕ хицӕн кӕнӕм кӕрӕдзийӕ, уый ӕндӕр ӕвзагыл дзурыс, ды та иннӕ ӕвзагыл дзурыс. Фӕлӕ хицӕн кӕнӕм нӕ уагахастӕй, хицӕн кӕнӕм не гъдауӕй, хицӕн кӕнӕм нӕ хъуыдытӕй. Мӕ уыдон тауӕгтӕ, тауӕгтӕ у взаг. Ӕз хъуыды кӕнын советон рӕстӕджы нӕ ныййарджытӕй бирӕтӕ сӕ сывӕллӕтты кодтой гуырдзиаг хайадтӕм. Ирон ӕвзаг, дам, зын ахуыргӕнӕн у. Уӕд йӕ куыд сахуыр кодтой Миллер, Шёгрен, Ахвледиани, уыдон зындгонд ахуыргондтӕ систы ирон ӕвзаджы тыххӕй, уӕд йӕ уыдон куыд ахуыр кодтой. Херыны хуызӕн чингуытӕ, бакӕсут ма цынӕгъуызон чиныг Херын. Ӕмӕ ӕз сывӕллӕтты арӕх фӕфӕрсын байдайын, зӕгъын, ирон чингуытӕ уӕ чи фӕрсы? Къоста ирон фӕндыр уӕ кӕмӕй, мӕ хъыгагӕн, тынг цъус чидӕртӕ разынын байдайы. Мӕ ныййарджытӕ дӕр хъом архайой ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн уарзын кӕной сӕ ирон ӕвзаджы, хъуамӕ зоной, ирон сывӕллон куыннӕ хъуамӕ зона, ирон рухстауджытӕ чи уыдысты, Колыты Аксо, Ӕгъуызаты Иуане, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы ном, Гӕдиаты Секъа, ирон прозӕйы бындурӕвӕрӕг Коцойты Арсен. Ӕмӕ нӕм хӕсты быдырӕй цы взонг фысджытӕ баззадис, Калоты Хазби, Кочысаты Мухарбег, ӕви нӕ хъуаджы нӕ фыста, зӕгъгӕ, Фыдыбӕсты адджындӕр никуы ницы ис, уарзон мадӕлон ӕвзаг адджындӕр ницы ис, мӕ мах хъуамӕ ахуыр кӕнӕм ӕмӕ зонӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг. Уый у ӕрдзы рафӕлдисгӕ зынаргъ хотых. Адӕймаджы психологон ӕмӕ физиологон удыхъӕдимӕ ӕмбаст чи у, ахӕм. Мадӕлон ӕвзаг у мады ӕвзаг. Афтӕ фехъусӕн ис адӕмы хсӕн, афтӕ фехъусӕн ис ӕхсӕнады хсӕн. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр мадӕлон ӕвзаг мадау у адджын. Фыццаг ныхас, фыццаг дзырд саби скӕны йӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ бахъуыды кӕны иттӕг хорз алы дзырд дӕр. Мадӕлон ӕвзагыл саби райдайы хъуыды кӕнын. Кӕддӕр иу ахуыргонд афтӕ загъта, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд уыди Якоб Грим, зӕгъгӕ, язык есть наша история. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр махӕн дӕр не взаг у нӕ истори. Абон мах цыдӕриддӕр зонӕм нӕ адӕмы историйы тыххӕй, сӕ ахастытӕ ӕндӕр адӕмимӕ нӕ культурӕйы тыххӕй, уыдон иууылдӕр зонӕм мах не взаджы фӕрцы. Уымӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр алы адӕймагӕн дӕр йе взаг, йӕ мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ уа зынаргъ. Хъахъхъӕны цыкурайы фӕрдыгау, уымӕн ӕмӕ нӕ цыдӕриддӕр базонын фӕнды мах абон не взаджы тыххӕй, нӕ историйы тыххӕй, уыдон иууылдӕр сты ӕвзаджы ӕвӕрд. Ирон ӕвзаг хъӕздыг ӕвзаг у. Ӕмӕ хъуамӕ мах ахуырӕй кӕнӕм, зонӕм ӕмӕ пайда кӕнӕм. Бирӕ хатт фехъусӕн вӕййы бынтон хуымӕтӕджы дзырд. Ирон дзырд мӕ фӕрсдзысты, той куыд у иронау. Мӕ уымӕй хъыгагдӕр цы хъуамӕ уа. Ирон адӕмы номдзыд хъӕбул Тыбылты Алыксандр йӕ рӕстӕджы фыста: Размӕ нал цӕудзыстӕм, нӕ зонд не стыхджын уыдзӕн. Йӕ фисынтӕ йын нӕхи взагыл куы нӕ самайӕм, йӕ уидӕгтӕ йын нӕхи взагыл куы нӕ сфидар кӕнӕм, уӕд. Суанг ма паддзахы заманы нӕ адӕмы уарзон хӕдахуыр фыссӕг Гӕдиаты Секъа дӕр тыхстис йӕ мадӕлон ӕвзаджы хъысмӕтыл. Йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ницӕй цӕстӕй цы ирон фӕсивӕд кастысты, уыдонӕн уайдзӕф кодта. Фесӕф, фесӕф нӕ фӕсивӕд! Хъӕмпӕй хосы куы не взарыс, дӕ цины дӕр дӕхи взагӕй, зӕрдӕрухсӕй куы не сзарыс. Йӕ аннӕ ӕмдзӕвгӕй та Иры фӕсивӕдмӕ сидгӕ фыста: Худинаг уӕм куыд нӕ кӕсы, ӕнцад бадын фыддӕрадӕн, иу уӕлӕгау куыд нӕ тӕрсы фесӕфынӕй Иры взагӕн. Секъа хорз ӕмбӕрста, не взаг куы фесӕфа, уӕд имӕ фесӕфдзысты нӕ бирӕ фенӕг, бирӕ бавзарӕг куырыхон хистӕртӕ нын сӕ фӕстӕ цы диссаджы рӕсугъд кадджытӕ, зарджытӕ, аргъӕуттӕ, ирон фынджы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, уыдон. Алы ракуывды, алы арфӕй дӕр ӕвӕрд ис арф ӕмӕ уӕззау куырыхон зонд. Ӕмӕ уыдон та махӕн сты царды ӕцӕг скъола, нӕ цӕугӕ хӕзнатӕ. Уыцы хӕзнадон у нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ цӕуы иу фӕлтӕрӕй иннӕ фӕлтӕрмӕ ӕмӕ нӕртон ронджы къусау сысгӕ нӕ кӕны. Ирон ӕвзаг у аргъӕуттӕ, таурӕгътӕ, ӕмбисӕндтӕ, Нарты кадджыты ӕвзаг. Ӕмӕ уый та нӕ туджы ахъары хистӕрты аргъӕуттӕ ӕмӕ таурӕгътӕм хъусгӕйӕ. Сабийы уӕнгты ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ ахъара йӕ мады ӕхсыримӕ. Мады узӕлгӕ рӕвдаугӕ ныхӕсты ацахсы саби фыццаг хатт йӕ авдӕны. Ацахсы сӕ алулайы сабыр ивазгӕ зарӕджы мидӕг ӕмӕ сӕм ӕрфынӕй вӕййы. Еныр ацы бон бӕрӕгбон кӕй ӕрцыдис нысаны 15 май, уый, ӕвӕццӕгӕн, хӕрзхуымӕтӕджы нӕ уыдис. Уыцы бон рацыдис Къоста ирон фӕндыр. Ӕмӕ Къоста ирон фӕндыр та махӕн у, мын афтӕ куыд фӕзӕгъынц, чырыстон динӕн Библи куыд у, ӕмӕ Евангели куыд у, Хофтӕнӕн у махӕн та Къостайы ирон фӕндыр. Уымӕн ӕмӕ уым цы хъуыды не ссардзынӕ, дины хъуыды дӕ фӕнды, бакӕс сӕ, ӕхсӕнадон хъуыды дӕ фӕнды, бакӕс сӕ, хуымӕтӕджы адӕмы царды бакӕс сӕ, уӕдӕ дзы цы нӕ ссардзынӕ, алцыппӕт дӕр дзы ссардзынӕ. Хӕрз чысыл у, цъус сты, нӕ, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ абоны бон, ӕмӕ чи зоны иу сӕдӕ азы фӕстӕ дӕр нӕма уа ахӕм адӕймаг, кӕцы Къостайы сфӕлхатт кӕна. Мӕ фӕлхатт дӕр цыма ничи скӕндзӕни, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ уӕдӕ кӕд махӕн ахӕм диссаджы цырт ис не взагӕн, ӕмӕ йын кӕд уыцы бон Цӕгат Ирыстоны раст зӕгъгӕ Засохты Александры загъта уыцы бон, дам, зӕгъгӕ, нысан кӕнӕм ирон фӕндыры рацыды бон, дам, нысан кӕнӕм ӕвзаджы бонӕй. Ӕмӕ уый цӕрӕнбон бирӕ раст хъуыды уыди тынг. Ӕцӕгӕйдӕр уыцы бон, уыцы ӕвзаг, ӕвзаджы бон уыцы бон хъӕуы нысан кӕнын, ӕндӕр никӕцы бон бынтондӕр. Уымӕн ӕмӕ Къоста ирон фӕндырӕй ирон адӕймаг нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмтӕ дӕр базыдтой ирон ӕвзаджы ад. Ме банкъардтой ирон ӕвзаджы, кӕд сӕхи ӕвзӕгтыл тӕлмац ӕрцыдис, уӕддӕр. Уый ахӕм ӕнкъарынад у, уый ахӕм диссаджы фӕрӕзтӕй у конд, ахӕм ӕлвӕст ӕвзаг, ахӕм нуарджын ӕвзаг, нӕ? Ӕмӕ ахӕм конструкцитӕ, кӕцытӕ ныр уый размӕ дӕр уый фӕстӕ дӕр не сты ирон ӕвзаджы. Тырнынц нӕ фысджытӕ иууылдӕр, тырнынц дохуыртӕ дӕр иууылдӕр. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ, бирӕ сын бонты цӕт ноджыдӕр. Фӕлӕ генитӕ сфӕлхатгӕнӕн нӕ вӕййы. Мӕ ӕппӕт уый нын цы ныууагъта, уый мах абон хъуамӕ хъахъхъӕнгӕнӕн нӕ, хъуамӕ зонӕм, мӕ хатӕм, хъуамӕ ӕнкъарӕм ӕмӕ бонӕй-бон хъӕздыгдӕр кӕнӕм. Ерын уыцы бонӕй-бон хъӕздыгдӕр кӕнын нӕ къухты куыд хъуамӕ бафта? Уый нӕ къухты бафтдзӕнис ӕрмӕстдӕр сабидонӕй ракӕнгӕ. Сабиты. Сабиты хъуамӕ бафтауӕм мах уыцы зонындзинӕдтыл. Бацамонӕм ын, мӕнӕ ацы дзырд куыд хъуамӕ зӕгъай хъӕбул, мӕнӕ ацы хъуыдыйад та куыд хъуамӕ зӕгъай. Ӕмӕ математикӕйӕ дӕр, ӕвзагӕй дӕр, уырыссагӕй дӕр, иронӕй дӕр, мӕ экологийӕ дӕр, ныв кӕнынӕй дӕр мах уыдонимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыд бакусӕм, мах цы чингуытӕ сарӕзтам, уыдони афтӕ куы бакусой, уый мӕн никуы бауырндзӕни, мӕ ма уыцы ирон сывӕллон ирон сывӕллоны ма уа, мӕ ирон адӕймагы ма уа. Ӕз абон ирон адӕймӕгты нӕ уынын, стӕмтӕй дарддӕр. Ерын иууылдӕр ирӕттӕ хонӕм нӕхи нӕ, фӕлӕ кӕд ӕмӕ ирон адӕймаг дӕ, кӕд ӕмӕ ды ирондзинадӕн аргъ кӕныс, кӕд ӕмӕ ды райсомӕй изӕрмӕ ӕгъдау, ӕгъдау, ӕгъдау афтӕ дзурыс, нӕ, уӕд уыцы ӕгъдауӕн йӕ бындуры цы ис, уымӕ ма ныккӕс ӕмӕ ма йӕ сахуыр кӕн, мӕ ды дӕр дӕхи равдис иронӕй, сыгъдӕг иронӕй. Афтӕ нӕ мӕ мӕнӕ уырыссагау дзурыс, мӕнмӕ тынг хъыг кӕсы ирон ӕвзаджы тыххӕй, ирон монондзинады тыххӕй, ирон ӕгъдауы тыххӕй, хӕрзвӕткдзинады тыххӕй куы фӕдзурӕм, уӕд куы дзурӕм уырыссагау. Уый диссаг у тынг. Уымӕн уый уый никӕмӕн Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ хъуыдытӕ радӕттын мӕ нӕ сарӕхсынц. Ӕмӕ уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕрырдӕм ӕндавы иумиагӕй ӕвзагыл дӕр, куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзаджы рӕзтыл дӕр. Хӕрзӕрӕджы ӕвдисӕн уыдтӕн иу дуканигӕс куыд тырныдта ӕмӕ куыд архайдта уырыссаг ӕвзагыл дзурынмӕ. Мӕхинымӕр ма хъуыды дӕр кодтон, зӕгъгӕ, йемӕ уырыссагау ничи дзуры йе лхӕнджытӕй, уӕд цӕуыл йӕхи фыдудӕй моры? Ӕмӕ ӕвзагӕн дӕр тыхмитӕ цӕмӕн кӕны? Ӕвзаг адӕймаджы хъысмӕт у. Цы нацийыл дзурынц, уыдоны хъысмӕт у, афтӕ иннӕрдӕм дӕр. Ӕвзаджы хъысмӕт адӕймагӕй нацийӕ ӕвдисгӕ у. Даргъ историон фӕндагыл цӕугӕйӕ, сӕ хъысмӕт иу вӕййы. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕрхӕццӕ уӕззау историон фӕндӕгтыл нӕ нӕргӕ фыдӕлтӕй. Историйы уадтымыгътӕ нӕ нывдӕрстой нӕ фыдӕлты, сӕ гуыргъахъ цардвӕндӕгтыл цӕугӕйӕ, сӕ бӕрц къаддӕрӕй-къаддӕр кодта. Сӕфтой сӕ зӕххытӕ. Фӕлӕ нӕ фесӕфтой сӕ мадӕлон ӕвзаг. Цыкурайы фӕрдыгауӕй бахъахъхъӕдтой, афтӕмӕй нӕм ӕй ӕрхӕццӕ кодтой. Ӕмӕ нӕрыдис нӕ хӕхты, нӕ кӕмтты ирон ныхас. Ӕмӕ зӕлыдис ирон фарн ӕмӕ гъдау фидар кӕм уыдис, уыцы бинонты хсӕн. Нӕ разагътай интеллигенци куы куыстой, цӕмӕй Къостайы уацмысты ӕвзаг ысуа бындурывӕрӕг ирон литературон ӕвзагӕн, йӕ бындур ын ӕрывӕрой, уый тыххӕй хъаугъатӕ цыди хъӕу 3 азы дӕргъы, 4 азы дӕргъы. Стӕй дыууынӕз ӕвдӕм азы куы сфидар кодтой. Ӕмӕ 34-ӕм азы та Мӕскуыйы Централон комитеты пленум сфидар кодта Къостайы уацмысты ӕвзаг у ирон литературон ӕвзаджы бындур. Рывӕрдтой нӕ. Абон ды бафӕрс бирӕты, бафӕрсӕм алкӕй дӕр абон нӕ, ме бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц сӕуи. Мӕнӕ амӕй размӕ мӕ фембӕлд уыди этимӕ сывӕл ахуырдзаутимӕ дӕлӕ. Мӕ мын зи афтӕ зӕгъы, мӕнӕ дам шыгӕнаг ӕвзагыл куы дзурынц, уый дам уымӕ дам куыд кӕсыс ды. Мӕнӕ афтӕ зӕгъын, шыгӕнагыл ист ӕрцыдис фыст, нӕ дам уӕдӕ мӕ дзы цӕмӕ фӕрсыс хъӕбул? Уӕдӕ куыд фыст у, ӕз уый уый дӕн. Ӕз уый варст никуы уыдзынӕн. Уым уый тыххӕй нӕ, мӕ уыцы ныхасыздӕхт мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Фӕлӕ уый не рцыди бындуры ӕвӕрд, литературон ӕвзаджы бындур. Мӕ уымӕн не рцыди сӕвӕрд, мӕ йыл ничима ныффыста. Йе дзы кӕд искӕцы классик фӕзына, мӕ уыцы ныхасыздӕхтыл ныффысса, мӕ уыдон Къостайы уацмыстӕй бӕрзонддӕр схизой, ӕлвӕстдӕр уой, нуарджындӕр уой, уӕд чи зоны, мӕнӕй раздӕр афтӕ ничи зӕгъа. Мӕнӕ уыцы ӕвзагмӕ рахизӕм. Фӕлӕ абон мах цыдӕр хӕцынӕвӕцӕм азты дзӕгъӕл аззадыстӕм. Ӕвзаг дӕр дзӕгъӕл аззади, нӕхӕдӕг дӕр дзӕгъӕл аззадыстӕм, нӕ иумиаг хъуыддӕгтӕ дӕр мӕ хеныр та фаг у уыцы дзӕгъӕл, дзӕгъӕлцуйӕн. Дзӕгъӕл фӕцыдыстӕм цалдӕр азы, нӕ? Мӕ ӕгъгъӕд уымӕн херын юбилей уыдзӕни 25 азы хӕст кӕны нӕ паддзахады афтӕ нӕ куы ӕрасидтыстӕм ӕдде фӕстӕмӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, фаг у дзӕгъӕлдзу митӕн ӕмӕ дзӕгъӕлдзу архайдӕн. Ӕмӕ раздӕхӕм, цы нын ныууагъта нӕ фыдӕл, нӕ Евангели цӕуыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы ци сфысты, уыдон тохуыр кӕнинаг сты махӕн, ӕмӕ уыцы фӕндагыл ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ ӕрлӕууӕм. Бӕргӕ хорз уаид, мадӕлон ӕвзаг нын ноджы адджындӕр куы кӕнид, зӕрдӕмӕ ноджы ӕввахсдӕр куы лӕууид. Уый та мадӕлон ӕвзагӕн йӕхицӕй кӕнгӕ нӕу, махӕй кӕнгӕ у, махӕй аразгӕ у. Махыл куыд дзурӕм, не рвылбонон царды дзы куыд пайда кӕнӕм, ахӕм уыдзӕнис ӕмӕ ахӕмӕй адӕтдзыстӕм нӕ фидӕны фӕлтӕртӕм дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, алкӕмӕн йӕ зӕрдӕйы нӕ райгуырынц ӕмӕ дзы не рцӕрынц мадӕлон ӕвзагмӕ стыр уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ йыл суӕлӕхох вӕййы. Ӕндӕр ӕцӕгӕлон ӕвзагӕн фӕадджындӕр вӕййы. Уыцы ӕвзагимӕ фӕаразы йӕ пълӕнттӕ, йӕ архайд, йӕ цард. Фӕлӕ ахӕмтӕй айрох вӕййы, мадӕлон ӕвзаг дзаума кӕй нӕу ӕмӕ йӕм пайдайы цӕстӕй кӕсын кӕй нӕ хъӕуы. Хъыгагӕн, ацы проблемӕ абоны дугӕй фӕзынгӕ нӕу. Уый рагон рагзамантӕй цӕуы ацы проблемӕ ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй равдыстой фысджытӕ дӕр, литературӕ дӕр дзы нӕ ирдӕй. Елбыздыхъо йӕ Комеди Уӕрӕседзау равдыста Муссӕйы ӕрыгон лӕппуйы, кӕцы фӕхауд куыстагур Уӕрӕсемӕ, у ӕлдары ӕххуырст ӕмӕ фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ӕрыздӕхгӕйӕ, йӕ сӕрмӕ нал хӕссы нал дӕр ирон ӕвзаг, нал ирон ӕгъдау ӕмӕ культурӕ. Гӕрзтӕ ӕмӕ йӕхи Муссӕ хонын дӕр нал уадзы, Мишкӕ мӕ хонут, зӕгъгӕ, салам кӕныны охыл йӕ къух нӕ бадаргъ кӕны, фӕлӕ йе нгуылдз. Йӕ ныхас у хӕццӕ, змӕст ӕмӕ чъизи. Зӕгъӕм, садиться скӕнут, ӕз уӕ барин куыннӕ дӕн, мыййаг, сымах та мӕлагетӕ. Папирхнуцӕ скӕнын, мордӕ фӕнӕмын. Ацы проблемӕ мах куыд уынӕм, афтӕмӕй уыдис рагдугӕй фӕзынгӕ, ӕгӕрыстӕмӕй нӕ классиктӕй рацӕугӕ. Ӕмӕ йыл фыссӕг худы нывӕфтыд ӕгъдауӕй, аивады фӕрӕзтӕй, фӕлӕ уыимӕ ӕвӕры уыдоныл йӕ сӕрмӕ йе взаг чи нал хӕссы, йе гъдӕуттыл йӕ къух чи систа, ахӕмтыл ӕвӕры худинаджы гакк. Уымӕ гӕсгӕ ӕз не мбарын ахӕмты, кӕцытӕ сӕ сӕрмӕ нал хӕссынц се взаг, былысчъил ӕмӕ йыл былалгъ кӕнынц. Уый нӕу сӕ зонды дзурӕг, ӕмӕ ӕз нымайын, уый у сӕ талынгдзинады ӕмӕ къуындӕг зонды ӕвдисӕн ӕмӕ сӕхи примитивон зондахастыл дзурӕг. Уымӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ нымайын, зӕгъгӕ, алы адӕймаг дӕр, кӕцыфӕнды нацийы минӕвар ма уӕддӕр, хӕсджын у йӕ мадӕлон ӕвзагыл йӕ хъуыдытӕ арӕхсын, нывӕндынмӕ арӕхсын. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ хӕрзӕгъдауон, йӕ патриотон адӕймагон хӕс у, цӕмӕй зона ӕмӕ дзура йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕрмӕст 15 майы ирон ӕвзагыл алыварсонӕй ма дзурӕм, ма йӕ мысӕм, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр, алы уысм дӕр мах хъуамӕ куыд ирон адӕм, афтӕ не взаджы кой кӕнӕм, хъахъхъӕнӕм ӕй, парахат ӕй кӕнӕм не взаджы, кусӕм ыл. Ӕз афтӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй бон иу сахатмӕ дыууӕ сахат дӕр де взагыл куы кусай, уӕддӕр уый де взагӕн пайда уыдзӕнис, дӕ нацийӕн пайда уыдзӕнис. Ӕмӕ цалынмӕ иу ирон адӕймаг дӕр уӕвынад кӕна а зӕххыл, ӕмӕ иу ирон адӕймаг дӕр дзура ирон ӕвзагыл, уӕдмӕ ирон наци дӕр уыдзӕнис, уӕдмӕ уыдзӕнис ирон ӕвзаг дӕр. Мӕ уый та кӕмӕй аразгӕ у? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы махӕй, мах цас фылдӕр дзурӕм не взагыл, кусӕм, уас не взаг кӕндзӕн хъӕздыгдӕр ӕмӕ парахатдӕр. Абон хӕхтӕ фырцинӕй райынц, Ходы хуры тынтӕм нӕ ирфӕрнӕй. Райнын хъӕлдзӕгӕй, циннын кӕн хъӕлдзӕгӕй, Сарнын цины зарӕг рӕсугъд хъӕрӕй. О, нӕ Иры цытджын бӕрӕгбон, зӕгъӕм дӕ цӕрӕнбонӕй. О, нӕ Иры ходы чи бафсӕды дӕ цӕстӕнгасӕй, Чи фсӕды дӕ буц ныхасӕй. Ой, нӕ уарзон Ирыстонӕй, нӕ рӕсугъд Ирыстонӕй, Махмӕ буц уазджытӕ ӕрбацыд бирӕ, кӕстӕр дзаг фынгмӕ сӕ хӕстӕгдӕр хон. Ахӕм уазджытӕ, амонды уазджытӕ Ирӕн никуы уыдис нырма уый зон. О, Иры дӕ цытджын бӕрӕгбон, зӕгъӕм дӕ цӕрӕнбонӕй. О, Иры тӕхуды чи бафсӕды дӕ цӕстӕнгасӕй, Чи фсӕды дӕ буц ныхасӕй,